Ҫул хӗррисене тирпейлемелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри транспорт тата ҫул хуҫалӑхӗн министерстви ирттернӗ ларура каларӗ. Ҫынсен тирпейсӗрлӗхне пула ҫулсем ҫӳп-ҫаппа тулса пыраҫҫӗ. Паллах, кунта ҫак ӗҫшӗн яваплисен те, машин чӳречинчен ӑпӑр-тапӑр пӑрахса хӑваракансен те айӑпӗ пур. Уйрӑмах дачӑран таврӑнакансем хулана кайнӑ май кайӑшсене ҫул ҫинех пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Чарӑнусенче те час-часах тирпейсӗрлӗхе асӑрхама пулать. Ҫулсене пачах тирпейлемеҫҫӗ теме ҫук. Кӑҫал пуш уйӑхӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗччен ҫеҫ ҫак тӗллевпе 6 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку нумайрах. Ҫак укҫапа пӗр километр асфальт ҫул сарма май пулӗччӗ. Подряд организацийӗсем юрлӑ ҫанталӑка кӗтсе илме те хатӗр. Ятарлӑ хутӑшсемпе сапаҫҫӗ ун чухне.